Bawipa cu kan caah a ṭha, a ṭha zungzal. A dawtnak cu a sunglawi hringhran, zumtlak a sinak cu a zungzal in a hmun timi hla mino sinin kan theihmi thazaang a lami kan lak a thar in kutbenghnak he Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Kan i lawm tuk Bawipa ṭha nihin zongah hla in thazaang kan ngah, thlacamnak in kan ngah, worship hla in Bible relnak in nihin ah education, Christian education zong in kan sinah tampi a lam tampi in Bawipa nih bia a chim. Tuchun zongah Bawipa nih damnak a pek i Bawipa sinah aa lawm i Bawipa a panhmi hika hmun ah rami Pathian fanu fapa nan dihlak Bawipa sin in rami hnangamnak, daihnak, lawmnak cu nan cungah um ko seh. Kan i lawm tuk hringhran, mithmai thar tete kan in hmuh hna. A hlei in Stacy nulepa hika hmun ah caan saupi Khrihfabu nih thla an in campiak lengmang mi hna biakinn hmunhma zong nan ke in Bawipa nih an lamhter hna i tu caan ah khuaruahhar in kan i hmuh tawn tikah sunglawi tuk hringhran. America in kan in dong hna, Bawipa Jesuh Khrih min in kan in dong hna ti zong kha hi hmun in vun chim loin ka um kho lo. A hlei in Heli le a nu caan saupi kan sinah aa tel kho lomi zong kan sin te ah an ra kho i kan tu le tete nih a caan te ah an kan tlawnmi hi a sunglawi tuk i Bawipa thluachuah kan rel, kan i lawm tuk hringhran. Cu pinah hmaizarh lei zong hi Joseph nu le pa kan Khrihfabu in state dang lei ah susi tuah in chikkhat te va ta ni tim i anmah ca zong ah cun thla cam piak hna usih law Bawipa nih hin a caan ah cun vawlei si caah kawl hawlnak ah kan i then lai, kan i tong ṭhan lai. Cucu vawlei ah hin a sunlawinak a si ve ti kha chim loin ka um kho lo, vun chim ta ka duhmi si. Nihin hi Bawipa thawngin thawngṭha a bia thlarau rawl i ruah ṭhannak le chim ṭhan khawhnak caanṭha a kan petu hi kan Pathian a si. A hmasa bik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan dihlak chimtu siseh, ngaitu siseh, a kan hruaitu, a bia a kan theihtertu cu Thiang Thlarau si ko seh. Kan dihlak pumpak thlacamnak he Pathian bia ngaih khawh i zuam ko hna usih ti kha vun sawm hna ka duh. Si ahcun Pathian biathiang kaa thimmi relṭinak kan vun ngeih ta lai i zangfahnak tein la kan kah piak u law. A pakhatnak ah Salm 51 17 kan rel lai i a pahnihnak ah phungthluk bia a ngan pali a hme pakul le 23 tiang kha lungrual tein Pathian ṭihzahnak he Bawipa bia kan ei ṭi hna lai, kan sawm hna, rel ṭi hna usih. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian, toidornak lungthin le nawlngainak lungthin hi na hlaw lai lo. Pahnihnak, ka fapa, ka bia cu ngai hna law ka chimmi cu na hna chi tuah hna. Na lung chungah i chiah hna law loter hna hlah. Zeicahtiah a hmutu caah cun nunnak an si i a pum dihlak damnak a si. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka ah cun nunnak cerhti kha a put. Cathiang kan relmi a reltu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Chikkhat te thla ka vun cam ta lai. Dawtu kan Pathian kan Pa, nangmah velngeihnak thawngin nifa kan thlarau rawl a caan hman tein na kan pek, na kan cawm bantukin tu caan zongah na hmaika na bia kan relmi hi i ruah ṭhan dingin caan ṭha na kan pekmi cungah kan i lawm i hi bia a thar in a kan fiantertu le a kan chimtu taktak cu Thiang Thlarau nangmah si ko sawh tiah kan dihlak in kan in sawm. Nangmah nih kan caan chung vialte lam kan hruai ko sawh tiah khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm tuk si ahcun tu thla kan tlangtar kan cawn zungzalmi cu nan theih i hika hmun ah an kan tar piak i zumtu hna nawlngainak ti kha a si i cucu tu caan ah a donghnak bik kan vun peh ṭhan lai. Hmaizarh lei hi keimah ka si ti lai lo i cun Pathian nih aa rem ti ahcun cucu a donghnak zong a si kho men. Cucaah cun tu caan ah hin keimah hi nubu sinah ka chimnak he tu thla i kan tlangtar hi a vei thumnak ka chimnak a si. Ka chim ciami kha chim ti loin tu hi a donghnak ah keimah ka caah cun tu thla kan tlangtar hi zumtu nawlngaihnak timi hi ka chim caan si lai caah nihin kan chim hnga ding hi lungsau tein ngaih khawh theih khawh i zuam hna u si ti kha a hmasa bik ah sawm kan duh hna. Kan hnu zan hnih dan ah nubu pumnak ah hi kan tlangtar hi ka vun peh ṭhan i cu lio i ka chimmi cu zeidah si ti ahcun The Law of Gravity timi vawlei phung le zumtu nawlngaihnak hi nubu pumnak ah khan kan vun peh. Nihin ah hin kan dihlak biatak tein thukpi in ruahṭi hna u si tiah kaa thimmi cu zeidah si tian vawlei fimnak le zumtu nawlngaihnak timi hi i ruah hna u si tha kaa thimmi a si. Tlangtar bantukin zumtu nawlngaihnak cu Pathian bia i nunpinak hi a si. Cucu nawlngaihnak ah nan ruat setsai lomi a si kho men nain a biapi taktakmi a si. Nawlngaih kan ti tikah cucu tuah law tlang, tlangrian kan ṭuan lai, Khrihfabu cucu kan tuah lai, kan timi va ngaih khi simple tein nawlngaih ah kan ruah ṭheo i asinain a maru deuh in nihin ah i ruah hna u sih, ruat tuah hna u sih ti ka duhmi cu zumtu nawlngaihnak tiah kan ti hnawhchanmi cu Pathian bia kan theihmi kha i nunpi khi zumtu nawlngaihnak taktak cu a si i a kaupi in nihin ah a donghnak ah hin kan chim khawh tawk i ruah hna u sih tiah kaa thimmi a si. Zumtu nawlngaihnak le vawleicung fimnak timi ca ah hin biahmaiṭhi ah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun ca kan rel khawh tawk le a dang nih an chimmi Baibal mifim hna nih an chimmi knowledge in vun thawk ka duh i cucu zeidah si ti ahcun Buddhist phungki pawl an philosophy hi a um. Buddhist phungki pawl an philosophy hi a um i cucu zei an ti dah ti ahcun vawleicung ah hin fimnak hi a phun in phun 20 le phun li ah annih cu an ṭhen. Kan fale nih college an kai i zei line dah na lak, zei meca dah na lak tiah kan timi a line khi cu bantuk education vawlei fimnak i Buddhist philosophy nih cun phun 20 le phun li in an ṭhen i cucu Pali holh in an timi cu Hedu Hedu BC ah hnaseh le pa tiah Pali holh in an ti e ti si. Hnaseh le pa timi cu fimcawnnak ah kanmah nih wiya e teipai ne cun tingchia e a phunphun kan timi vawlei fimnak vialte kha PhD hei ti ko usih. PhD tiang cawn i phun 20 le phun li na tlin lawnglawng ah vawlei hi nan tei khawh lai ti hi a si. Cucu vawlei fimnak vialte kha minung pakhat nih keimah nih vawlei tei ka duh si ahcun anmah an philosophy cun cu vialte cu ka cawn dih lai i PhD lawng tein li 20 le di li hrawng khi valak hnu ah khin vawlei tei khawh ding khi a si. Cun anmah nih an suaimi ahcun cu pa 24 vawlei fimnak tlamtling a ka a laifang te ah ummi cu hnaseh li pa khawh in hnaseh nga pa a simi cu a laifa ummi cu zei an ti dah ti ahcun Pali holh in a uiza tiah an ti i cucu minung cawnnak le fimnak nih hngalh khawh lomi le cawn khawh lomi thumi a si an ti. Thumi si an ti i cucu Buddha zong nih hin Buddhist i a cawnpiaktu hna Buddha zong nih hin cu thumi cu 25nak cu a thei kho lo ti a si. Cucu thinlung maru tone asilole neihbai a si tiah an ti. Cute cu biahmai ah khan Baibal a si lo nain vawlei fimnak lei i cawnpiaknak ah khan kan lungthin ah innka kaupi awnnak caah ka vun chim chung i cucu vawlei fimnak vialte thiam dih in vawlei tei khawh khi a sinak kha an zumhnak kha vun langhter ka duhmi a si. Johan ngan 16 a hme 33 ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaih hnangamnak nan ngei khawh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, zeiti vawlei cu ka tei cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawlei cu ka tei cang. Vawlei mifim hna nih catluk in a ummi, a fimmi, a cawngmi, cawnnak le thluak le ruah khawhnak in vawlei teinak lam an hmuh khawhmi le kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei teitu a simi nih keimah he nan i pehtlaih i vawlei harnak chung vialte ah teitu nan si khawh nakhnga lungdaih hnangamnak nan ngeih khawh nakhnga keimah he i pehtlai u. Cuticun vawlei nih hin harnak an pek ko hna lai, sihmanhsehlaw vawlei cu ka tei cang, a ti. Hika zawn ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei nih harnak an pek hna lai tiah a timi harnak hi zei harnak dah a si ti kha thukpi in ruah dingah kan sawm hna. Cucu zei harnak dah a si ti ahcun nawlngaih lonak Pathian bia nawlngaih lonak in a rami harnak a si. Nawlngaih lonak nih a chuahpimi cu sualnak a si. Sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Cucu kan pu Adam nih thawngin fiang tein pungte Eden dum ah kan hmuhmi kha si. Zeitluk in dah nawlngaihnak hi a rak biapi. Cucaah cun hika hmun ah hin harnak tiah Jesuh nih harnak harnak a timi hi kannih cu nihin ah kan ram i dothlennak ca i kan tawnmi ralzam hna nih an tawnmi thihlonak hna khi harnak tiah kan ti men lai nain kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi harnak cu Pathian bia nawl ngaih lonak kha a rak si. Cucu zeitindah cu nawlngaih lonak le harnak le thihnak chung hin kan luat khawh lai? Teitu simi hi PhD 24 ngahnak in a rak si lo ti kha kan theology in kan hmuhmi si. Cun Paul zong nih a timi cu Kolosa a ngan pahnih a hme pathum ah kan hmuhmi cu cun annih nih Pathian thli kha an hngalh lai. Cu biathli cu Khrih kha a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian biathli kha an hngalh lai i cu biathli cu Khrih kha a si a ti. Khrih cu Pathian fimnak le hngalnak aa thupmi kha zei a ti? Boda Bata nih ah wiya cu aa thupmi hmun Boda zong nih a thei khawh lomi zeidah si tiah thei khawh lomi a rak si a timi kha hika hmun ah Khrih cu zeiti Pathian fimnak le hngalnak aa thupmi hunnak tawhfung a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tawhfung cu kan thinlung maru te zumnak a um khawhnak Bawipa nih aa hammi Boda mitin 25 pa a simi a 25 pa a simi an thei khawh lomi hmun te awng khotu cu Khrih a si. Asilole Khrih a kan khamnak thawngṭha a si. Bawipa min thangṭhat so seh. Cucu thuk thuk nawn in nan ruahnak kha atu caan ah Pathian bia ah hin Thiang Thlarau nih fimnak, hngalhnak, fiannak kan pe ko seh. Cucu cucaah cun Psalm number 21 17 ah kan sorry Proverb phungthluk bia pali a hme pakul le pakul pathum kan kan i thimmi kan cang ma khan lut hna u si law. Cu kan cang thim nih a chimmi cu zei ti dah ti ahcun ka fapa kha ngai hmanh u, ka bia cu ngai law ka chimmi cu na hna chi tuah hna. Cun na lung chungah zei ti na thluak ah ti maw na ka ah ti maw ti hlah na lung chungah riahter hna law loter hna hlah. Zeicahtiah cu aa hmuhmi cu an caah cun nunnak a si i an pum caah damnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian bia duhsah tein kha hna u si law dolh ko tuah hna u sih. Cucaah cun hi phungthluk bia nih ka fapa ka bia hi ngai tuah, na hna chi tuah, na theimi ka bia hi na chungah riahter tuah. Na chungah riahter tuah ti hi a pakhatnak ah zohṭi dingah ka duhmi a si. Cucaah cun na thluak chungah chia law a ti lo i na lung chung the ah kan chia law cuka ah cun cu bantukin cuka hmun ah cun zumnak Bawipa nih a hammi zumnak lungthin caah aa hammi hmun te cu a rak si. Cucu thinlung maru te i a bia va chiah kha a si. Pathian bia Rom cakuat pahra a hmel hlei suria kan hmuhmi cu zumnak cu Khrih thawngṭha theinak in a ra a ti. A si ahcun thawngṭha a theimi paohpaoh hi zumtu an si maw timi kha thuk nawn in vun ruah ṭhan tuah u. A phi cu no. Thawngṭha a theimi paohpaoh hi a zummi an si maw? Zei ruang dah sihmanhsehlaw zei ruang ah dah Paul nih zumnak timi cu thawngṭha Khrih thawngṭha theinak in a ra a ti. Cucaah cun hi hmun ah hin fianter ka duhmi cu Pathian Khrih thawngṭha theinak in zumnak cu a ra sihmanhsehlaw minung phun hnih kan um. Hika hmun ah Pathian thawngṭha cu a ṭhumi vialte hi kan thei nain cu theinak cu dot hnih in a um i pakhat kan theinak cu kan theimi thawngṭha kha kan thluak ah a lut. Kan thluak in kan lei ah a ra i chim khawhnak kan ngei. Cucu pakhat miphun phunkhat kan si. A phun hnihnak cu thawngṭha kan theimi kha kan thluak ah a lut. An thluak in kan thinlung maru ah a lut i cu kan thinlung maru in kan hmurka ah a chuak ṭhan tikah khamh kan si. Hallelujah. Cu miphun phun hnih lak ah cun nihin ah hin zei bantuk phun ah dah kan dir timi kha fianter a hauh ngai. Cucaah cun Khrihfa zumtu kan si dih i thawngṭha cu kan ngei lengmang nain kum 90 tiang hmanh nung in Khrihfa sining law thawngṭha ngaih ning law ka thluak in a ngaimi kan si peng a si ahcun kan kaa cun kan thiam tuk lai ta. Sihmanhsehlaw cu bantuk cu zumnak cu thluak in zumh a rak si lo i zumnak cu thinlung in zumh a rak si i cucu nihin kan cang thim nih a rak thimmi kha a si. Cucaah cun nihin ah hin ralrin ngaingai kan hau. Thawngṭha nifatin te zarh fatin te ka ngai ko zongah Bible study ka tuah lengmang ko zongah cu ka tuahmi cu Bawipa nih aa thimmi thinlung maru in a zummi si loin thluak in a zummi menmen kan si ahcun cu nih cun nunpinak a um lo i cu nih cun nawlngaihnak zumtu nawlngaihnak timi kha a rak um kho lo. Cute cun hin ah nawlngaihnak kan timi kan cangthim a thuk i a sang ngaingaimi a kau ngaingaimi a rak si kha langhter ka duhmi a si. Cu lawng si loin vun pe ka duhmi cu Khrihfa lak ah hin Jesuh Khrih chan in Paul chan in atu kan chan tiang ah ralrin taktak a herhmi a tanglei ah hin langhter ka duh. Cucu zeidah an si ti ahcun Jesuh Khrih chan ah hin zumtu kan timi ah Jesuh nih tahchunhnak a chimmi cu zumtu lakah hin facang le belh in zungzal a um. Cu belh timi cu facang he an i lo tuk nain annih cu a cunglei in an i lo i chung taktak ah khan thleidannak a rak um. Cucu Pathian lawnglawng nih a theih. Cu bantuk cucu thawngṭha an theihmi kha an thluak le an hmurka tiang lawnglawng in a pawmmi an si i thinlung maru a lan lomi zumtu an rak si caah Jesuh nih tahchunhnak ah facang le belh in a rak chim i cu chan cun Khrihfa lakah hin phun hnih kan rak um. A cunglei cun aa lo dihmi kha a si caah ralrin kan herh i kanmah le kanmah zong i hlen lo ding kha a biapi taktak. A pahnihnak, Paul chan ahcun zumtu deu tiah Paul nih tu le tu in cakuat ah a ṭial. Cu zumtu deu timi a timi cu a sullam taktak cu atu kan chim bantukin Pathian bia a theimi kha a thinlung ah riahter lo le luter loin a thluak tiang lawnglawng in a cunglei menmen in a simi zumtu a lomi kha zumtu deu tiah Paul nih hin a chimmi a si. A pathumnak kan hmuhmi cu atu nihin ni kan chan ah hin computer fimnak chan i Khrihfa kan si. Cucu Baibal an fim pawl nih tahchunhnak an chimmi ka duh ngaimi cu atu kan chan i Pathian bia a chimmi hna le Pathian bia a ngaimi hna hi minung tampi cu khoika dah Pathian bia hi an chiah ti ahcun thluak le ka longlong si loin Pathian bia an chiahnak hi iPad le laptop cungah hin Pathian bia an chiah i an i nun an i nunpi kho lo ti si. Cucu ṭihnung ngaingaimi si. iPad le computer ah an chiah i cu bantuk cun cawnpiak dingah an vak i cu cun anmah thinlung chungah a pil lomi cawnpiaktu tampi um a si. Cucu nihin fimchan computer chan ah hin ralrin herh ngaingaimi i nunpi lo nawlngai lo zumtu si ding kha chan tiluan ah hin tampi a rak um. Cucu nihin ah hin a pathumnak ah chim ka duhmi a si. A pali ah chim ka duhmi cu nihin thawk in hmailei ah kan tawn te lai dingmi ah hin zeidah a um ti ahcun profet bantukin biaphuan si ko selaw Bible keimah si loin Bible mifim pawl nih an hmuhmi ahhin vawlei fimnak a sang tuk i computer chan a si tikah cu chan ah nihin ah kan fale nih an tong lengmangmi le cun kan iPhone pawl hna zongah a caan ah Siri kan hal hna i cuka cuka address cu rak ka pe kan ti tingtong a ra i zeipaoh kan herhmi kha computer ah khan direct in a kan chim khotu Pathian changtu computer system ah kan um. Cu system ah kan um i cuka cun tu chan ah hmailei chan tiang ah an tuah cuahmahmi zeidah si ti ahcun AI an ti i artificial intelligence an ti. Cucu zeidah si ti ahcun vawlei fimnak vialte hi cawn hau lem loin Siri kan halmi bantuk khan seh zoh computer an ser cuahmah tu hi. An ser cuahmah i cuka ahcun vawlei fimnak hnaseh le pa kong vialte kha thei a duh le mah ka cu hal i a kan chim khotu vawlei fimnak computer an ser. Cu an ser an vun ser khawh in hmailei generation ah a um lai tiah an zumhmi cu Bible cawn zong hi a hau ti lai lo. Cu seh zong nih cun cu computer nih cun aho paoh sianginn kai lo zawn kan hal tikah Bible theology biahal a thukmi le vei vialte kha direct in a kan chim kho dih lai. Evangelist kan hau ti lo. Pastor kan hau ti lai lo. Sihmanhsehlaw cu a kan chimtu pa cu zumtu a si lo. Cu Bible biatak cu sehzo i computer chungah khummi a rak si. Cucu ṭih a nung taktakmi chan a rak si. Vawlei fimnak a sang chinchinmi nih hin Pathian thinlung a phawh. Pathian caah ral a si pinah zumtu kan caah Satan hlennak a sang taktakmi chan kan phan te lai. Cucaah cun Pathian bia hi Bawipa nih a ka thimmi hna a fale kham a duhmi hna cu laksawng ah kanmah tuahsermi si loin zumnak thawngin laksawng hmuh dingah kan kawh au i Pathian bia cawn menmen le ngaih menmen kha si loin cu cu khoika dah Bawipa nih a ham ti ahcun thlua si loin thinlung maru kha zumnak hmunhma ah Bawipa nih a hammi a si. Cu thinlung taktak a maru in Pathian bia cohlang i Jesuh Khrih kha ka Bawipa le ka khamtu tiah a co i thluak le fimnak le sehzo le computer i rin loin cucu thisen in cawk cangmi ka si tiah aa hngalmi caah Bawipa he aa pehtlaihmi vawlei teitu an si ding cu an si kha hi hmun ah hin vun langter a phunli in vun langter ka duhmi a si. Roma ngan pakhat a hme 21 ah kan hmuhmi cu Pathian cu hngalh cu an hngalh ko ee a ti. Sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo ee a ti. A lawm zong an lawm duh fawn lo ee a ti. Pathian bia an ka in an thiam a thiam tuk. Nihin ahcun hi hnu in hmailei generation ahcun keimah bantukin a dirmi bia mika hak hna nih thawngṭha kan chimmi ngaih hi an duh ti lai lo. Seh in, computer in, laptop in chimmi tiah chimmi kha a ngaih a num tuk cang lai i cu lawng cu kan ngaih te lai. Cu nih cun kan cawnpiak te lai. Cu nih cun crusade tuah te lai. Phaisa tampi kan pek te lai. Sihmanhsehlaw ni dong lai ah a ra ding a si caah cu nih cun zeidah aa dan? Cu nih cun nunnak thlarau rawl a pe kho taktak lai lo. Cucaah Pathian bia tlingmi cu keimah ka rat lai ahcun thawngṭha mangṭam a tlung te lai. Thawngṭha mangṭam a tlung lai ti tikah Baibal kha lock out an tuah lai i ahohmanh nih Baibal zong khi an chim ti lai lo ti nak si lo. Thawngṭha cu an aupi ko lai nain an chimmi kha computer le sehzo in chimmi a si caah nun lung thinlung ah diriamnak le thlarau rawl ah pakhat hman a si lai lo tikah an caah diriamnak le hnangamnak le lawmnak khamnak a pe kho lomi chan kan phan te lai. Cucu kan chan tiluan hi cucu a um thluahmah ding a si caah cu vialte chungah cun Pathian bia kan ngaihmi kha kan thluak in kan thinlung ah a kal i cucun kan zumh i cu tikah cu kan zumhmi thawng cun i nunpi zumtu nawlngaihnak kha a rak biapi bikmi a si. Cucaah cu lunau hna i ralring u sih. Zumtu hna i ralring u si zeitluk in dah zumtu kan si lio ah daithlangpi in um ding kha rak si lo. Zumtu nawlngaihnak hi Bawipa a nunzia hika a theitlainak a si. Cucaah cun Galati a ngan panga a hme 22 i thlarau theitlai pakua kan cawnmi kha a ngaingai ti ahcun khakha zumtu nawlngaihnak a si. Cu thlarau theitlai pakua kha dawtnak le cun mah le mah i uk khawhnak le toidornak timi vialte a um ko hmanh sehlaw cuka ah khan toidornak timi nawlngaihnak timi na hmu lai lo. A sullam cu cu vialte thlarau theitlai kha nawlngaihnak in a rami si caah khakha a rak biapi taktakmi a si. Pathian bia ai nunpinak in cu theitlai kha a ra. Pathian bia ka thinlung taktak ah ka co si ahcun cucu ka thinlung chung thlaici Pathian bia a nungmi bia kha tu tikah a thlaici kha a kho i cu nih cun nunnak a thei a tlai i cu tikah Khrih mui ken a si. Cucu nihin ah hin nawlngaihnak a sullam taktak kha nihin ah i ruah ṭhan ka duhmi a si. A pahnihnak ah kan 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 cang thim kha pakul le phungthluk bia pali pakul le pahnih pathum kan chim i pakul le pakhat le pahnih kha kan chim i a si ahcun pakul le pathum kan zoh si ahcun zeidah si ti si ahcun nan lung kha ṭha tein veng tuah zeicahtiah cuka ahcun nunnak cerhti a put lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuka ahcun na lungthin kha ṭha tein veng tuah. Lungthin ven kan timi hi zeidah si? Lungthin ven kan timi hi zeidah si ti ahcun Pathian bia kan thinlung i maru te i bu ah kan comi te kha mah a bia lila nih cun kan thinlung a vengtu a si. Hallelujah. Nawl ka nawl ṭhan lai. Thinlung ven timi hi kan mah thiamnak in ven a rak si lo. Nihin ah na thluak in na a thluak in thawngṭha a cohlan mi ka si ahcun i zuam lengmang ning law ka thinlung he nifatin te ka veng kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia kha thinlung muru na cohlan mi caah na cohlan mi Pathian bia nih khan na thinlung a ven. Hallelujah. Cucaah cun a rak biapi taktak mi a si. Nihin ah hin cu kan thinlung ahcun midang kan cung i thil ṭhalo an tuahmi, kan lung an kan fahtermi, midang an palhmi bia vialte kha kan i khawn lengmang a si ahcun cu i thinlung i a ummi thawngṭha thlaici kha zeitik hmanh ah a ṭhang kho lai lo. Cucaah cun a rak biapi ngaimi cu ka thinlung ven hi cu kan thinlung te ah khan a ṭha lomi vawlei thil le ziar ngeinak le mi va soiselnak le mi va tahnak vialte kha thawngṭha kan thinlung ah a umnak hmun ah hmunkhat ah chiah ṭi lo kha a rak biapi taktak. Nihin tu hrawng ah Laimi lakah kan tawn ngaimi cu nu le va aa ṭhenmi kan tam tuk cang. Cu an i ṭhennak hi family counseling ah a zei reason dah a um ti ahcun nihin ni an i ṭhen i nihin ni an an i si ruangah si loin a luan ciami a kum kum khat kum hnih dan in anmah kha pakhat le pakhat pum khat an sinak lei ah kar hlan loin an i velnak an an bia in an lung an fahternak vialte kha an thinlung ah an khong. An thinlung ah an khong. Thinlung lawng an khong lo. An iPhone tiang ah hin an i velnak video te pawl hna khi zeitik ah dah divorce court kan kai lai i hihi ka piah lai i keimah nih ka tei na kha ti kha an khong. Cu a khongmi cu hmaizarh thaizing an step cu zeitik hmanh ah pumkhatnak lei ah kar an hlang kho lo. Khoika lei le kar an hlan divorce court kai te ding lei ah khan an i hlat thluahmah an i hlat thluahmah tikah zeitik hmanh ah phone kho ti lo ding dirhmun a rak cu ruang cu zeicahtiah an thinlung maru ah thawngṭha Pathian bia dawtnak bia velngeihnak bia chia loin an chiahmi cu mi nih an kan timi kan i fahsaknak vialte kha kan chiah tikah kum hra hmanh ah kan philh kho lo. Cu bantuk zumtu le nuva cu zeitik hmanh ah a rau hlan ah a sau le a tawi a si. Divorce court an kai lai, child support an pek lai, cu lawng ti cu an thinlung ah um cang. Cu ning te cu a rau hlan ah an kai taktak, an i ṭhen taktak. Cucaah cun nawlngaihnak kan timi hi kan theimi thawngṭha kha i nunpi Pathian bia ning tein nun khawh kha a rak si i cu bantuk thinlung ka va ma cun a rak ka ti nikum ah khan dakaw na ka vel cu nikum ah khan dakaw ma cun na ka pam cu timi thei phil khawh lomi kha thawngṭha in tei kha i nunpi a si. Hallelujah. Cucun i nunpi a si. Cucaah cun zei nihin ah hin zumtu nawlngaihnak kan timi hi zeitluk in dah a rak biapi ti kha a thar in Bawipa nih a kan theihter ṭhanmi a si. A donghnak lei ah kan kal lai i a donghnak lei ah cu lawng cu si loin zumtu nawlngaihnak nih hin zeidah a kan pek ti ahcun kan caah dinnak a kan petu le kan thilrit a kan chawngtu lungretheihnak le thilrit phornak seihnam ṭha a rak si kha Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha 11 28 ah kan theih zungzalmi nan bai hat cangmi kha a chimmi a si. Khakha a ngaingai ti ahcun zumtu nawlngaihnak a si. Vawlei hi nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang a timi Jesuh Khrih nih re a theimi le thil a ritmi vialte hna ka sinah ra u. Dinnak kan pek hna lai. Keimah ka seihnam kha i bei u. Kei cu lung a nemmi le tawi a dawrmi te ka si caah zei a ti ka nawl cawn hi i zuam u. Ka nawl hi cawngtu cucu zumtu nawl ngaihnak a si. Khrih a nunzia kha Pathian cathiang ah a um dih i cu a nunzia vialte cakuat vialte kan rel fatin te na thinlung ah naa chia ahcun cucu na thinlung aan vengtu a si lai. Hallelujah. Cucu Jesuh Khrih nih challenge a kan tuah i retheimi kan si a hngalh. Si ṭha bik cu ka sinah ra u law toidornak lung a nemmi ka si le nawl a ngaimi ka si kha Filipi cakuat a ngan pahnih pasarih a zeiti nawl ngeihnak lam kha thi tiang in a zul vailam cung thihnak kha cucu Khrih nih a kal hlannak a lampi a rak si. Cucaah cun zeitluk in dah nawlngaihnak nih hin zumtu kar ah kan hlanter i zeitindah nawlngaihnak nih hin zumtu ṭhanngannak a kan pek zia kha Khrih nih keimah ka mui an ken khawh nakhnga retheimi vialte le thil a dimi hna ka sinah ra u, ka sinah ra u, dinnak nan hmuh lai a timi a si. Cucu vawlei teinak lam cu a si. PhD hlei 24 ngah hau lo. Vawlei teitu a si hnga ding nih cun Khrih a panh kan panh ding kha a si. A bia kan chung i ummi kha kan i nunpi ding kha a rak si. Cucu zumtu nawlngaihnak taktak cu a si ti kha vun chim ka duh i tlawmpal te vun peh ding ah caan minute 5 kan ngei rih ko caah ka vun chim rih lai. Salm 51 Relnak 17 hi Salm catialtu David nih a ṭial hnawhchanmi hi tangdor tein Pathian kha misual ka si, mipalh ka si tiah sual ngaithiamnak hal in a chimmi a phuahmi hla a si. A hme 17 ah a timi cu ka raithawinak cu a ti. Cu raithawinak a timi cu Pathian he i pehtlaihnak ding caah Baibal cahlun chungah raithawinak cu Bawipa he hawikomnak caah an hmanmi a si. An hman tikah tukawng thau le cawtum thau in Pathian he khan raithawinak an rak tuah tawn. Sihmanhsehlaw David nih amah chan in atu chan tiang caah Bawipa nih a duhmi raithawinak taktak zumnak mit in a hmuh tikah ka raithawinak cu cawtum thau a si ti maw? A ti lo. Kei ka raithawinak cu ee a ti. Toidornak lungthin hi an si ee maw Bawipa Pathian aw a ti. A vun pehmi cu toidornak lungthin le nawlngaihnak lungthin hi zeitik hmanh ah na hlaw bal lo ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitik hmanh ah na hlaw bal lo ee a ti. Cucu Bawipa he i pehtlaihnak, vawlei teitu Jesuh Khrih he i pehtlaihnak a si kha David nih tuan tein zumnak mit in a rak hmuh chungmi kha a si. Donghnak bik ah tahchunhnak David kong lila chim ka duh. Siangpahrang pakhatnak a hme 26 chungah kan hmuhmi cu Saul nih David kha Israel siangpahrang caah mah ṭuan lio ko buin Samuel nih chiti a thu timi kha theih. Cu chawng ah cun a tei kho lomi amah ralkap nih an tei kho lomi Goliath ral zong kha khuaruahhar in Pathian nih a vun cawisan i ṭhawnnak a pek i a umpi i ṭih lo tein a vun tei. Cu tikah Saul nih a thongthong, David nih a sangsang timi kha amah a pennak minung hna nih an au i an thangṭhat tikah Saul thinlung ah thlarau ṭhalo a lut. Cu tikah siangpahrang a si rih lo nain zeihmanh sualnak ngei lomi te David kha a nunnak a kawl. A nunnak a kawl tikah David cu ram kip te ah, hor kip te ah, fing kip le tlang kip ah a zam i aa thuh. Aa thu i cuka ah cun cu aa thumi sin cun David le Saul an i tawn tikah a thinlung taktak in Pathian bia dawtnak kha a co i aa nunpimi David le cu bantuk cu si lem lo in minung nih siangpahrang ca thimmi siangpahrang a si liomi Saul an nunnak kha cuaithlai chun dingah a donghnak ah ka duhmi a si. Hika hin Sathar lungkua timi tiang aa thuh. Cuka zong cu Bawipa nih a umpi. Cun hmunkhat ah aa va thu rih. Cuka ah cun siangpahrang Saul siangpahrang cu a pawngkam ah a ralbawi hna nih a pawngkam ah an i ti an kul dih. Cu lio ah cun David cu Bawipa nih a umpi caah a va kal i an dihlak hi Pathian nih mitku si a vorh hna bantuk khan a ralbawi hna cu an ṭhang kho lo. Cu lio ah David nih ka va kal lai i aho nih dah a ka zul khawh lai a ti. A ralbawipa Abisai an timi nih Bawipa David keimah nih kan zulh lai a ti. Siseh a ti i a dang an ralkap vialte cu lamhlapi ah an chiah tak hna. An va kal i Pathian nih a umpimi David cu ralṭha tein a va lut i cu tikah an i hngilh thuahmah, an hnar thuahmah. Cu lio ah cun David nih zeidah tuah? A ralbawipa Abisai nih cun Bawipa, hi lio caan ah hin a thal ka dak in a ih lio ah hin vei khat te sawh in vawlei ah hin hleng lak in chun ning law a za ko. Bawipa nih na ralpa Saul cu nihin ah caan ṭha an pek i na kut ah an pek cang, a hmaan zia na thiam a hau, a cawnpiak. Zeitindah ti David nih? David nih a timi cu cucu si lo. Pathian bia nih Pathian chiti thuhmi cu a cungah na kut va sam hlah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A khuaruahhar Abisai cu zeitindah kan tuah kun lai a ti i David nih a tuahmi cu a pawng a lu cung i a vainam a tai komi le a tithawl a zibu te kha aa lak i ra kal ko si e a ti a zul i tlangpar in a au i Cu tikah maw Saul siangpahrang ka bawipa, hihi nangmah vainam si maw, na ti thawl a si maw? A ti. A vun au i Saul le a ralkap cu an i ṭhang i an khuaruah bak har. An khuaruah har. Pathian nih hi zawn ah hin David a test-nak zong si. Nifatin te zumtu hna hi harnak kan tong kan ti lio can ah hin Bawipa nih hi test-nak a ra tawn. Hi lio caan ah Pathian bia i nunpi kha kan teinak a si. Vawlei teinak cu i nunpi kha rak si. Hi lio caan ah hin cu lawng si loin cu lio caan ah hin David nih cun a lungthin kha Baibal ah kan hmuhmi cu a lungthin ah hin a pa pai taktak ve. Aa pai taktak ve. Sihmanhsehlaw Pathian bia a zumnak taktak thinlung maru in a ngeihmi David cu hi lio caan ah hin Pathian nih a bia a dirter i cu a bia a dirtermi nih cun misual pa a ralpa Saul a lungkhawngmi pa kha keimah hi mihrut ka si, misual ka si tiah chimnak caan kha a sualnak langhter caan kha Bawipa nih caan a serpiak ko. David nih leh hau lo, kei ka ding ko ti hau lo. Bawipa ṭuanvo sinak kha fiang tein a lang. Cucu ka vun rel lai. Rel a ngan 26 a hme 21 in ka rel lai. Cucu ka dongter lai. Khi tikah Saul nih kaa palh cang, kaa palh cang a ti. Rak kir tuah maw ka fapa David. Ka nunnak cu nihin ah hin na mit ah a sun caah hin na cungah harnak ka tuah ti lai lo. Zohhmanh, ka rak hrut hrimhrim ko i fakpi in ka pal cang tiah Saul siangpahrang pa nih cuka cun Pathian bia in a nungmi pa, Pathian bia aa nunpimi pa a nunzia nih amah kha a hruhnak ah amah tein aa phuang. A hruhnak ah amah tein aa phuang. Nu le va karlak zong ah hin Pathian bia in nang na pal i mah cun na um tawn i timi nakin Pathian bia tein dai tein um ko i ngaihthiam nun le toidor nun tein i cawnpiak hi Bawipa nih a kan cawnpiak khawh lomi kan fimnak nih a phan lomi pin ah thlarau nih an sin ah rian tuan i aw keimah ka palh le ka hrut sual le a tinak tu kha rak si deuh. Cucaah cun hihi zumtu nawlngaihnak taktak practical in David zong nih aa nunpimi a si caah kan cang thimmi ah khan kan kal ṭhan ahcun ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Bawipa ka Pathian, toidornak lungthin le nawlngaihnak lungthin hi zeitik hmanh ah na hlaw bal lo tiah David nih hla a phuahmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Bawipa ṭha nihin caan hmangtu vialte nan cungah lunglawmnak chim loin ka um kho lo.